Bayta' dayn ha Tuhan Rabbul Alamin ha tungud niya. Iban bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha tungud sin Rasul, ha tungud sin Tuhan Rabbul Alamin. Bang ta dungdungan, ha, in ha lawm sin Qur'an, biya' sin agi Shaykhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ha tungud sin pamatali niya, biya' ta niya in himumungan sin manga sila tasawuf. Amu in imiyan, in Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, sabab ha tungud sin pagtuhan sin manga sila tasawuf, sin manga Sufi, amu in yari na bihaun, piyatitilag nila, piyatatampal nila in akida nila. Amu in limiliwut ha duwa parakala', batila, kafir, kufur. Laung sin Shaykhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ha tungud sin tawhid sin manga tasawuf. إنه لا يصح العبارة عن التوحيد. كفر بإجماع المسلمين. Ha tungud sin pagsuysuy sin manga sila, manga tasawuf. Amu in manga murid atawa amu in manga murid sin manga Yunan, sin manga philosopher. Didtu nila kiyawa' in panawhid nila. Ha tungud sin tawhid nila, pagtuhan nila ini dimasa pulpul ipu' sin kakupuran. Amu yan in piyag-ijma'an sin manga ulama muslimin nakauna. Sabab bang mu dungdungan in akida sin tasawuf, bukun siya mabniya alal Qur'ani iban alas sunnah. Bukun siya duun kiyawa' ha lawm sin Qur'ani, ha lawm sin sunnah. Buwat malaingkan in yaun guni-guni. Iban sin kiyawa' siya dayn ha pikilan sin manga Yunan, sin manga philosopher nakauna. Laung hi Shaykhul Islam bin Taymiyyah, in akida, in panawhid, in panuhan sin manga tasawuf, pulpul kakupuran katan. In subay ini batalun, in subay ini kaingatan sin tiyap-tiyap manusiya' yan lima taga social media. Bang mu dungdungan, bukun dayn ha lawm Qur'an, ha lawm sin sunnah. Sabab in Tuhan Rabbul Alamin, biya' sin agi Shaykhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, والقرآن مملوء عن ذكر التوحيد. Bang kaw mabaya' lumawag sin kamattanan pagiyanun pagtawhid, yaun ha lawm sin Qur'an hipu' siya. Sasabbutan ha tungud sin Tuhan. In Tuhan Rabbul Alamin, tuput isa-isa niya. Bukun in Tuhan Rabbul Alamin biya' sin manga pagiyanun sin manga tasawuf. Amu in hambuuk da. In piyapanjari iban sin tagpapanjari hambuuk da. Ini kufur, bichara kufur. Kiyupur sin manga ulama. Kiyawa' dayn ha unu, amu in pagiyanun nila, sahuyan yung manaku, pagiyanun wahdatul wujud, atawa ka wahdatul wujud. Hati niya, amu in tag-ipun iban sin, amu in ipun, sibu' da. Utungun nila in Tuhan mawn pa kain, mawn pa manga piyapanjari. In Tuhan Rabbul Alamin, wayruun duun siya unu ha manga piyapanjari. Di' siya maghajat, maglagi, magguna, mawn pa manga manusiya' atawa piyapanjari niya. Sabab yadtu manga palangga' namu' agama Islam, in tawhid, أول دعوة الرسل. Panagnaan panawag-tawag sin manga karasulan ha kawman nila. وأول منازل الطريق, panagnaan bang dumaug in manusiya' duun ha dan yaun. وأول مقام يقوم به السالك إلى الله سبحانه وتعالى. Panagnaan tindugan sin hisiyu-siyu na amu in mabaya' humarap madtu pa Tuhan Rabbul Alamin. Mabaya' humarap madtu pa Tuhan Rabbul Alamin. In manawhid siya pa Tuhan Rabbul Alamin. Amu in panawhid sampurna' bunnal, kiyawa' dayn ha Qur'an iban ha Sunnah. Hangkan na laung sin Tuhan Rabbul Alamin, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. واجتنبوا الطاغوت. Sabunnal tuud nagpara kami pa tiyap-tiyap ummah karasulan. Piyarahan ini, unu in maksud? Bang mayta' piyara in manga karasulan? In maksud, الأمر بالتوحيد والنهي عن الشرك. In mangdaaki pa pag-ibadatun in katan manusiya' ha katunggal sin Tuhan. Iban langun in manusiya' mag-ibadat, magtag-ipun pa dugaing dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Amu ini in kamattanan sin tawhid. Amu ini in kanuknukan, kamattanan, kasabunnalan sin tawhid. Bukun biya' sin pagtawhid sin manga sila tasawuf. In yaun pulpul kakupuran pa Tuhan Rabbul Alamin. Way kamattanan, in subay ini batalun. Subay in manga sila manusiya' mabaya' umingat sin pagtuhan. Subay kawaun dayn ha lawm sin Qur'an iban ha sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab laung hi Shaykhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, إن الله قد عبر عن توحيده ورسوله عبر عن توحيده والقرآن مملوء عن ذكر التوحيد. In Tuhan Rabbul Alamin nagsuysuy siya, nagbayta' siya ha tungud niya, ha katunggal niya. Damikkiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagbayta' da isab, nagsuysuy da isab ha tungud ha katunggal sin Tuhan Rabbul Alamin. Ha lawm sin Qur'an, in yaun hipu' siya sin pagiyanun pagtuhan pa Tuhan Rabbul Alamin. Mabaya' kaw lumag sin pagtuhan, bukun siya labay suysuy atawa takainup, atawa kiyawa' pa manga sila amuin manusiya', amuin way akkal. Di' pasampigun in akkal nila mawn pa lawm sin Qur'an iban sin sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in subay kaw magbalik mawn pa Qur'an iban pa sunna. Ha tungud sin tawhid, wayruun palsugpatan sin akkal ini. Atawa manusiya' nakatakainup misan pa hisiyu yaun. Bang ha tungud sin tawhid, subay siya kawaun dayn ha Qur'an iban ha sunna. Amuna ini panagnaan na wajib ha manusiya'.